So guys, welcome back to my YouTube channels. Aji bi sabi ekta video ani ase, not a fun entertainment roast. Hoile bi ekta clarification video ekta short pra ani ase. Apni khan video last tak, end tak sai dibi de koina etu koi di ase. Skip nokoribi, skip kurise koile to kotha alag alag miss kuri kena apni biya biya comment kuribo pare na. Haters khan bi ase, lovers khan bi ase. To apni khan sai thakibi de. Moi ke ekta last time ekta video bona opor de, ekta aunty laga video bona opor de, ekta tai laga khushi napa laga ekta message di kena ase. Etu karne etu la clarification aro tai hi nohoi, kuntuba viewers khan bi ase. Etu karne khushi napa khan bi ase. Etu karne etu la clarification tu moi aji sob clear kuribole karne etu koi dia ase. To shuru kuri lobo, etu ki message kuri ase, etu first sai dibi, etu jike kotha kuro. Guys, moi etu video nabanabo koina na ek hapta hoise de, hoile bi manu ase to mon dukhe to. Etu manu pra YouTube te moi la video khan dali na ase, tate comments khan bi iman biya biya ahi na ase. Moi la satni, moi la neighbors, moi la cousin khan pra na share kura to etu video la. Aru koi ase, toi ke iman insult kuri na ase. Comments khan bi jai na check kuri kushe to moi aji jai na saisile. Comments bi iman moi ke insult kura laga aro tai entertain nimite ase kushe hoile bi etu entertain nohoi. Tai etu video delete kura nai koile to moi FIR lodge kuribole ase. To tai la khandan kun kun bi moi la video sai thakibi, biya napabi. Kele etu video te tai direct moi ke insult kuri na ase, aro comments khan bi check kuribi. Tai ki ki hoile bi etu video delete kura nai koile to moi FIR lodge kuribo. Aro moi to tai nishina andaz manu nohoi. Aro etu entertain nohoi, direct insult kura laga ase. To biya napabi de. To apni khan itya dikhi loise already na. Tai laga main tinta ase, tai kotha koa opor de. Main first la tu comment section biya biya comment kurise. Ena laga, tai laga la video opor de koa de, comment biya biya kurise. Ena ekta koise. Aro secondly, moi pra tai laga life te indirectly insult kura ase, etu ekta na. Third te moi laga opor te FIR dibo, jodi etu video kata nai koile to. Thik ase, moi etu tinta ase de, tinta point. Etu je koi dibo kotha tu enaka ase, moi etu video tu kati dise de, etu video tu kati dise already na, kati dibo ko aro moi thik ase, tai khushi napa bishi moi bi rakhi na tu eku kam nai koi na moi bi kati dise. So first point te tai comment section biya biya dise koa laga opor te ekta kobole mon jai. As a content creator, tai bi content creator ase, moi bi content creator ase. Olop to understanding kuribo lage na. Dunia te, sorry, dunia te sob manu content creator ase. Hoile bi comment section opor te bishi backslide kuri kena bi bishi thika nai de. Hoile bi itya la aunty la kotha hisab ke to ena laga eni piche te khorabo la kotha nishina ena koi ase. So apni bi etu comment section ke face kuri kena ahi ase. Apni laga video, har video ke moi dikhi pai ase. Comment biya biya comment khan bi bishi dikhi ase apni laga Insta ke bi, Facebook te bi na bishi biya biya comment bi dikhi ase. Hoile bi moi laga ke bi dikhi ase apni para na. Moi la video, Pusung la video te bi dikhi ase. Dikhi na apni biya lagise koise. Etu kati dibi koise. So, okay na, moi okay kati dise video tu. Hoile bi apni laga content te ki ki bi biya comment kuri ase, apni bi tate laga opor te bi action kuribo koile bi action kuribo lage apni na. Delete bi kuribo lage video apni bi. Etu ekta ase, moi la main kotha tu etu ase, kotha tu. Moi etu hi ase. Moi laga video opor te, moi pra apni la video halise, example nohoi, halise moi. Na, hala nai koa na, roast kurise moi apni la video te. Roast kurise na, roast kurina halise, manu pra biya biya comment kura nimite katibi koise. Aro moi pra, hoi, first reason etu ase, manu pra biya biya comment kura nimite katibi koise. Etu karne apni la video te bi manu pra biya biya comment kurise na, etu bi katibi. Etu ekta ase de. Moi etu bishi koi nathakibo. To aro moi pra indirectly apni la life te insult kura ase. Etu laga opor te moi ekta kobo, example, apni petrol pump te jabo, petrol pump te jai kena apni alu 1 kg mangibo naparibo toh, kile koile toh alag alag category ase. Apni sports channel te jai kena apni Hindi movie sabo naparibo toh, kile alag alag category ase channel na, eneka laga ase. Etu karne apni bi olop understanding kurile bhal. Moi laga hisab pra koa laga de apni ke na, apni pra bi understanding kurile bhal hobo thaka ke koi na. Etu hi koi dia ase, ki hoise hoise, that's all. Apni pra kati dibi koise, moi katise, manise. Etu hi ase koa tu. Aro FIR dibo koise, etu tu ki laga maksad pra eneka FIR dibo, etu laga reason bi ki laga ase? Reason tu tui pra already koi dise, comment section aro etu moi insult kurise koi na koise na, etu karne FIR dibo koise na. Thik ase na, video delete kura nai koile tu ekta na, etu tinta pra apni FIR dibo koise. Thik ase na, moi bi etu hoise, thik ase, dibo koile bi dibi na. Hoile bi, ija koa nishina category alag alag hoa pra moi content create kuri ase. Moi laga kiba pra na, content pra hisab pra hi content create kuri ase. Apni jodi ita koa nishina comment section ke biya biya feel kura ase koile, apni laga video khan ke kiman bi biya comment kura ase, etu bi delete kuribi na, apni bear kuribo naparile. So, bishi kobole bi nai kotha toh, etu hi ase. Aro apni khan te, viewers khan te kobo mon ja toh, jodi moi la kotha bi right na wrong ase, etu bi koi dibi. Kile mani moi bi, moi nijor pra hi eta bhabna kuri kena video nabonabo neki koina bhabna kurise, hoile bi tai pra ekta message dise, etu opor te moi bi olop reply kuribo mon na. Kile mani viewers khan bi ki hoise na etu manu toh koina bhabna kuribo koi kena moi etu short video pra banai dia ase. To ki hoise hoise, ki delete kuribo koise, delete kuri dise. Aro repost kuribole bi nohoi na. Etu karne apni ke kobole mon ja toh eta koa nishina. Ki hoise, it's okay na. Moi bi etu hoise de. Compromise kuribo ekta ekta ke. Hoina ki future te ena kuribi, future te eta pra ki hobo, ki kurina jabole ase, ena jabole ase. Hoile bi ekta content creator hoi kena apni ekta huru muru cheez ke bear kuribo naparile toh content create nakuribi. Etu hi ase, that's all. Content hi create nakuribi. Moi la toh etu kotha last ase. Apni etu comment section te bear kuribo napara nai koile apni content create nakuribi. Aro apni moi video hala opor te apni laga ki post kurise, etu opor te post kura laga opor te hi na. Moi toh etu post apni pra ki post kurise, etu hi toh hala la ase. Moi post kura bi. Moi alag alag henten maintain kuri na, alag alag ki ki kuri na hala bi nohoi de. Apni pra ki post kurise, etu opor te kotha add kuri na roast kurise. Kile mane roast kura toh ekta content creator hobo para roast kura la ase. Not only me, sob jaga te ase roaster khan. Apni khan bi review kuribi, takhan bi, moi bi ena review kuri kena apni khan bi understand kuri lobi. Viewers khan bi comment section biya biya dia khan bi ekbar thought kuri na dibi. Aro comment section dia khan ke bi na, biya biya dia khan ke bi na, dibo mon ase moi toh na, sala. Eneka ase koi, guys. Biya, etu aunty bi hunibi bhal pra. Moi jun major te na, eku bi thaka nai de. Example, etu chui na, eman samani thakise, eman samani thaka laga time te, etu comment section biya biya dia khan na, haters khan kobi, haters khan pra na, kerosene bottle pra hali dise to, etu chui te to. Etu karne chuli jaise to, dangor to. So, apni bi sai ase, sai ase, sabi. Aji pra shuru moi eta toh content create kuribo na, create nokuribo koa nohoi de. Moi content ki pra, category pra content create kurina ase, moi etu content create kuribo. Eta bi koi dia ase, ki video banabole ase, moi journey tu shuru kuri kena jabole ase, journey tu eta eni running kuri na thakibole ase de, running kuri na jabole ase. Etu karne haters khan bi hate kuri thakibi, comment kuri thakibi, para tak moi comment section point kuri dibo. Bye bye. Love you all.